olen syntynyt suuressa perheessä. Meitä oli viisi. Muamo, Tuatto ja kaksi tsikkua. Minä olen pienin. Olen miehellä ja minulla on yksi lapsi. Perinteellisesti karjalaisilla olla suuret perheet. Esimerkiksi minun ämmöllä Kerttu Väinövnällä on 37 punukkua tai bravopunukkua. Muamo on ruotan lapsien tarhassa. Tuatto rakensi teitä. Ruota on lapsien tarhassa lapsien kasvattajana. Toini tsikkoni niisi ruota on lapsien tarhassa. Minun mies ammatiltaan on tulipalomies. Tyttäreni Aino käy koulussa. Hän on ensimmäisen luokan opastuja. Koko pere kirjautuu useiksi. Melkein kaikki minun sukulaiset eletään Kuusiniemessä. Se on oikein lähellä. Sen tähden useiksi käymään toinen toisien gostih. Minun tuottoni rakentau teitä. Мой папа строит дороги. Minun tuottoni rakentau teitä. Мой папа строит дороги. Minun muamoni on lapsien kasvattaja. Моя мама воспитатель. Minun muamoni on lapsien kasvattaja. Моя мама воспитатель. Minulla on kaksi tsikkua. У меня есть две сестры. Minulla on kaksi tsikkua. У меня есть две сестры. Minulla on tytär. У меня есть дочь. Minulla on tytär. У меня есть дочь. Minä olen miehellä. Я замужем. Minä olen miehellä. Я замужем. Minä tykkään omaa perhettä. Я люблю свою семью. Minä tykkään omaa perhettä. Я люблю свою семью.